Nyandari balik situ le. Maka wong lah nyender di batang. Kontol lepas. Nice. Namanya hasil pilur. Biasa besep. Biasa beli. Fine. Nah, Kontol lepas. Mantap guys. Saya pakai umpan 2.750.000 guys. Mantap, pokoknya mantap guys. Oke guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe di channelnya Awak Kaleng Latah. Wek. Kita rilis ya guys. Nale. Ambil lah kau. Kunjuklah kau. Naik, mancing kita lagi nah. Ambil lah. 2,5 cm guys. Pakai 2,5 cm guys. Nah 2,5 cm dia baru negok. Jadi habis panas. sapi. Lengkau, kau masing-masing lengkau. Ada tiko, bagi tiko. Temu. Astaga. Iya, oh maci. Kalau belum dapet nah itulah dia. Nak mancing tuh. Ada. Lumayan guys. Dari dalam sanggi yoi. Kita aku kita. Dapat dia guys. Kaget saya guys. Pan. Pan. Mana lihat bang umpannya bang. Pan. Silpi 4 cm. 4 cm itu. 4 cm. Wow, kau. Pan. Majelep. Nak melok deh. Kena dia. Wah. Apa?
Mantap. Iwaknya besar nian eh. Mas, strike juga dia guys. Mana guys? Lebay. Wah guys, strike dia guys. Belum oh. Mana jelas suara kau tuh. Angin. Baru anginnya datang. Hujan. Alhamdulillah kita udahi dulu petualangan hari ini. Sudah sore, cuaca mau hujan. Kita mau ulang dulu. Terus pantengi channel Wan, channel Wak Kaleng, Latah. Wek. Bye.